Komið sæl og verið velkomin með okkur í Suðurnesja Magasín. Við heilsum ykkur frá Mánagrund í Reykjanesbæ. Og við erum hérna með henni Glódísi Gunnarsdóttur, efnilegri hestakonu. En hennar líf snýst eiginlega allt hestamennsku. Og við ætlum að segja ykkur nánar frá því í þættinum. Glódís, hvernig stóð því að þú byrjaðir í hestamennsku? Ég bara... Og hvenær? Ég hef verið í hestunum bara allt mitt líf. Og afi minn og amma voru í þessu. Og svo mamma mín líka og bara fjölskyldan mín hefur verið alla tíð í þessu, þannig ég bara hef farið í gegnum þetta með þeim bara. Já. Og hvað þarf maður að gera þegar maður á svona mikið af hestum? Hvernig er með umhirðu og slíkt? Það er bara... Og þjálfun? Þjálfun. Já, bara ég þjálfa flest hrossin mín sjálf og er að hjálpa yngri systur minni líka. Og eins og núna þá kem ég að gefa kvöldin og pabbi minn gefur á morgnana, alltaf. Og svo hlaupum við út á daginn við fjölskyldan bara, hefum gaman að þessu. Já. Hvað er mikið mál að hugsa um svona, er þetta 3 ára á dag sem að þið eruð að koma í hesthúsið? Já. Verður að gefa þeim alla... Gefa þeim á morgnana, svo erum við hérna, ég flest allan daginn og þá náttúrulega gef ég hádegisgjöfina og svo förum við heim og komum kvöldi og gefum þeim kvöldmatinn. Og þú verður náttúrulega að keppa helling? Já, ég er að keppa svolítið. Og hvernig hefur það gengið? Það hefur gengið mjög vel gegnum tíðina. Þarf maður að hafa eitthvað sérstaklega hæfileika til að vera hestamaður eða er þetta, getur spurt, er þetta fyrir alla? Það geta svo sem allir haft gaman að þessu og allir gert sitt besta og ná sér kennslu og verið betri. Og já, ég held að allir sem vilja vera í þessu geta bara byrjað og æft sig og gert sitt allra besta. Þú búinn að keppa alveg frá því þú varst lítil eða? Já. Hvenær byrjaðir þessu aðru? Ég held að fyrsta mót mitt hafi verið þegar afi teymdi mig, ég held ég hafi verið 3-4 ára. Já. Ég hef verið mjög sterk í fjórgang og slagtímatölti og tölti finnst mér mjög skemmtilega líka. Svo finnst mér 5 gangur og skið, það er rosa gaman líka með. Og í hverju ertu best? Mínar sterku greinar eru fjórgangur og slagtímatölt. Og hvað eru markmiðin framöndan? Ég heyri að það er landsmót í sumar? Já, það er landsmót framöndan og bara gera mitt besta og halda áfram á sömu braut, held ég. Og hvernig er þetta er nokkuð stór grein hérna á Suðurnesjum eða ekki, hestamennska. Hvernig er að stunda hana hérna á svæðinu? Það er mjög þægilegt hérna og náttúrulega ég er hérna á morgnana. Þannig að þá er ekkert margir í reiðhöllinni eða margir hérna upp frá, þannig að það er mjög þægilegt. En annars eru mjög fína veiðilegur hérna og grasi grundin, það er mjög þægilegt að vera að ríða á henni. En ég er náttúrulega að vera að spyrja, þú hlýtur að eiga einhvern uppáhalds hest, þið eru náttúrulega með mjög marga hesta hérna. Já, ég held að það verði að vera þessi hérna. Já. Ég er búinn að keppa mikið á þessum og hann er búinn að fara með mig á 2 landsmót í A-úrslit í fjórðasæti 2 svar og skila mér mjög miklu. Já. Og hann skila mér alltaf í úrslit, A-úrslit sem ég keppti hann, þannig að hann er algjör höfðingi þessi. Og hvað heitir hann? Heitir hann Magni. Það er Magni? Magnaður Magni? Já, það er nafni sem hann fengið gegnum tíðina. Hvað er þetta með samband milli manneskju og hestsins? Hvað er það sem að... Ég byrja á að keppa honum og þekka hann 9 ára. Þannig að við erum búin að vera svolítið lengi saman og við erum bara að þróa sambandið okkar mikið og hann var rosalega frábær kennari og systir mín hefur fengið að keppa á honum og það er gaman að hafa eitt svona höfðingja sem kennir. Hann er gamall? Já. Nei, hann er 13 vetra. Já.
Þannig að svo er þetta frænkan sinna. Þetta er frænka hans. Ertu að keppa á mörgum hestum? Þetta eru allt keppnishestar hérna. Þetta er allt keppnishestar hérna? Já, í þessu húsi og svo hinu líka nema við erum með 2 ungkross sem eru bara svona í talningu. Hvernig er með, þú segist að þjálfa líka, er það ekki óvanlegt fyrir svona unga konu eins og þig? Eða hvað, er þetta algengt eða? Já, ég held að ég sé einhverja að þjálfa líka fyrir einhverja. Þannig að ég er náttúrulega þjálfa mjög mikið fyrir okkur sjálf þegar við erum með rosalega mikið af hestum. Og já, við fjölskylduna eigum nóg af hestum og þannig að það er alltaf nóg að gera. Líf þitt snýst bara hestamennsku? Já, það hefur alltaf verið þannig. Ég vakna á morgnana og kem hérna upp í hesthús og byrja að þjálfa. Og svo þjálfa ég svona til, ég er svona oftast búinn 1-2 eitthvað svoleiðis með alla. Og þá fer ég bara, þegar ég er búinn að klára allt að þjálfa og moka og gefa þeim, þá fer ég heim og fer að læra. Og svo fer ég hérna aftur upp í hesthús og gef og er eitthvað hérna svo bara heim og sofa sko. Það er bara hérna og læra annars bara, já. Já. Hvað er svona mikilvægast í keppninni? Ég bara undirbý mig mjög vel fyrir keppni og er mjög svona tilbúin í slaginn og ég er alltaf frekar róleg yfir þessu. Ekkert mjög spennt eða þannig? Það er svona alltaf gaman, ég verð ekkert stressuð. Þú verður ekki stressuð? Nei, því að ég þjálfa hrossin mín alltaf sjálf og veit hvernig þið eru. Þannig ég þekki þið oftast alveg út í gegn, þannig að ég þarf ekkert að stressa mig í vinnunni ef að bara gera mitt allra besta sem maður getur. Já. Hvernig geturðu lýst þjálfuninni fyrir mig? Hvernig fer hún svona fram? Ég þjálfa mjög mismunandi eftir hestum. Sumum þurfa mikla innivinnu og svona byggja upp vöðva og jafnvægi og styrk, meðan aðrir eru bara svona, maður getur verið mikið af þeim úti og eru vel svona þjálfaðar og tamdir og kunna flest allt og bara svona þurfa létt trimm sko. Þannig að þetta er mjög misjafnt? Já, mjög misjafnt eftir hrossum. Hvernig þjálfunin þarf að fara fram. Á Íslandi er oft harður vetur og annað og hvernig, það er ekkert spurt um ástíð þegar þú ert með hesta, er það? Nei. Það þarf að hugsa um þetta allt árið? Já. Ekki eins og hjá mér með gólfsetti, ég get lagt tíu veturvinna. Já. Jú, við þjálfum, en við tökum hrossin oftast inn í svona miðjan október, byrjun nóvember og við sleppum þeim út bara alveg í frí í svona enda ágúst eitthvað svoleiðis. Þannig að þau fá nokkra mánuði frí. En meðan þessi tími... Eru það bara úti frjáls? Já. Þá er yfir undan skefurnar og þau eru bara frjáls og fá að hlaupa og svo á þeim tíma meðan svona þessir fullorðnu hestar í fríi þá tökum við einu ungkross sem er að byrja sín fyrstu skref í tamningu. Þannig að maður er alltaf eitthvað með hesta allt árið umkring. En svo kemur alltaf einhvern tímann að því að þau fara eða, þú veist, hvernig gerist það? Ég meina, þið sjáu mismikið á eftir þeim, eða ekki? Jú. Þú veist, þetta er, hvernig er það í hestamennskunni? Það er náttúrulega sumir verður maður rosa leiður yfir þegar sumir fara, sko. En svo líka, maður getur líka stundum verið ánægður ef maður selur til dæmis eitthvað hross og fara á góðan stað. Það er alltaf mjög gaman að fylgjast með þeim á nýjum góðum stað. Þannig að... Er auðvelt fyrir eitthvað sem að bara, einhver unga mannesku sem að langar virkilega að fara í hestamennsku og fjölskyldan hennar er ekki, er það flókið? Það fer held ég bara eftir aðstæðunum, sko. En ef maður kemst inn hjá einhverjum, þá er það náttúrulega rosalega góð byrjun að koma sér aðeins inn og fara á reynnámskeið eða veiðskóla eða eitthvað svoleiðis, sko. Þið hafið verið með reynnámskeið hérna fyrir börni eða þess að stíð, eða ekki? Já, það hefur verið hérna, já. Já. Hvernig gengur það?
Það hefur gengið mjög vel. Ég hef hjálpað einstaka sinnum þar, þannig að það er mjög gaman að sjá litlu krakkana hafa svo gaman að þessu. Já. Og þetta er náttúrulega ótrúlega dýr fyrir auðvelt að Já, þau eru alveg... að fara með krakka á hestbaki. Já, það eru nokkrir svona frábærir höfðingjar sem eru rosalega góðir og þægilegt að henda litlu krökkum á það og þeir eru bara eins og hugumanns.